Haimena ze hegî ma i, I Awang Riame ne namai kepeikeu zie 5 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News ma nsa Zeme kone lia gai ra de lei. Arunachal Pradesh ge Arunachal gu security forceme nai Assam Rifleme ne NSCN KYA ge leader kau kedi kau ze tui ni de lei, zai petai ge pekiangna bamme mina hang medai NSCN KYA kau du du Arunachal Pradesh security forceme nai Assam Rifleme ne chi hang medai ze du tui ni de lei ze sa lei. Penui je tuibe bam Arunachal Pradesh Deban Nandan Khanan Klo under Jeram Police Station, Changlang District gene NSCN KYA leader benai mina hang medai ze tui de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi NSCN KYA ge leader kau kedi kaube zi ze Rawe Galon ze kacheu de lei. Aize anui haimena chi ra hangge I ne nangnui suage pau gai de lei. Manipur ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne samram gai nibe luigum ze Manipur State ge drugs tewme benai drugs zuame ze tew'ngga ra hangge samram gai nibe luigum ze Manipur gu policeme ne drugs zua kau heleume mina hangna ze nîm ni de lei, zai penai dagene drugs tew ze kamneube powder pe zi heroin kacheube ze nîm pat de lei ze kacheu lei. Zai penai dagene drugs tew ze kamneube Savunbung bungchum ge drugs ngipui ting gai lube tîm pat de lei ze kacheu lei. Zai penai dagene mobile phone du kena nîm pat de lei. Zai kechak rangkâng du penai dagene 10,530 nîm pat de lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi lei Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne rezie zai samram keu gai nibe luigum ze aize drugs tew ze kamneube kero zuame zai drugs tewme leine ze â kumna mak ka kumchum bang gu lei ze sa lei. Tingtie ge du Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne aize drugs tewme zai drugs zuame leine ze â surrender tew wang kam gai ra hangge rang gai de lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze chau gume dagene drugs kamneube kero tuipat mei zai chau aize drugs business tew meime ze nîm pat tina kumchum mak ka kumna bang sing gu lei ze kacheu lei. Zai constable zai policeme ramme du aize drugs kamneube kero dei dina penui du kum kat mak ka kumna bang ra hangge samram keu gai de lei. Zai airunne mak ze Manipur ge tew ze kamneube kero ganja kacheube pe gu KG 197 nîm pat lei ze kacheu lei. Zai chige ganja business tewme mina hangchumme du policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Policeme ne sa ze aize ganja tew ze kamneube kero KG 197 benai business tewbe mina hangchumme ze Jiribam District, Manipur gene Jiribam gu policeme ne nîm de lei ze sa lei. Aime bau ganja tew ze kamneube kero business tewbe mina hangchumme ze Jiribam Police Station gu custody ge teitat de lei ze kacheu lei. Zai penui gu ganja tew ze kamneube kero KG 197 ze du policeme ba ge pei gai ne lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai kepeikeu hezie 4 kum 2023 mai ge Nagaland ge Nagaland gu policeme ne drugs tew ze kamneube kero gu gram 615 nîm pat de lei, zai mina hangname je du nîm ni de lei ze kacheu lei. Aize tew ze kamneube kero drugs heroin kacheube gram 615 pemi ze zua dina crore 3 ria gu lei ze kacheu lei. Aize tew ze kamneube kero drugs zuabe kau mina hangna ze Kohima District, Nagaland gene nîm de lei ze policeme ne sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 5 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.